Tallinnas on aegade jooksul olnud palju originaalmööbliga sisustatud kohvikuid, baare ja restorane. Neis on joodud kohvi ja istutud mööblil, mille taolist kusagil mujal maailmas ei ole. On kohti, mis on olnud olulised ka kultuuri või hoopis poliitilises ajaloos. Me seal Raagoja platsil ja Vanalinnas ringi vaatame, kus olid need siis kuulsad kohvikud Eesti Vabariigi esimesel perioodil ja vaatame ka siis nõukogude aegseid kohvikud, sest et tollal tõesti kohvikud püsisid aastakümneid ühe ja sama koha peal, et me põgusalt võib-olla peatume ka tee peal, noh, ütleme uue Eesti või taas isisunud Eesti kohvikutel, aga sealt me nagu pikemalt ei räägi. Kuigi kohvikute tuur saab alguse Raega platsilt, jõutakse oma jalutuskäiguga siia Neitsitorni. Ja mida siin siis silmata saab? No loomulikult vana head Moskva kohviku sohvat, kes ei oleks võib-olla istunud siin Pegasuse toolil ja joonud kohvi või käinud mündipaaris teinud väikese ringi. Ja ainsad toolid, kus siin saab natukenegi jalga puhata, on need vanad head Esburgeri omad. Kohvikultuur ja kohvijoomine ei ole aga teps mitte kõigile igapäevane olnud. See esialgu oli väga sellise kitsa ringkonna jook, seda porist muda jooki oskasid hinnata, siis ütleme see nagu eliit. Ja tegelikult see oli ka nii hirmus kallis see jook, et seda ka ei tea, keegi ei tahtnud, nagu öeldakse, või noh, ega saanki eriti proovida. Aga hiljem, jah, alles 19. sajandi jooksul siis see kohvi muutub niisugune laiema tarbe siis asjaks. Jalutuskäigud mööda vanalinna legendaarseid kohvikuid toimuvad kuni 9. septembrini.